Nah, ko ha, kito ka pai ka lokasi baburu. Baburu garami. Buru amor. Buru baluak-luak. Ko lokasinyo kateh. Manangah Kajaran. Bapupuih di sabarang, bapupuih. Mano kakaknyo ni? Sawah. Bakesoh nah, nah. Sampai batuang tadi. Jauah yo sabarang, sabarang. Ndak rami nyo sabarang ni tadi dah. Perlu lah jaleh je, tapi lah nampak jambatan ni. Ha? Iyo. Ka rumah rami sikit ni. Itu tarang lah kato Honda tu. Baliau sawah ni putuih ni. Cak ini apo aja ya, ciliah kin. Sawah ni. Lurah sih kato. Penting. Ini ado ni kucing. Macam orang buah kerak nasi tu. Tak kira pih ni. Iyo. Macam Taruih. Itulah kajaran. Kajaran. Aduh, aduh, aduh. Tu rabah ko lah nah. Iyo, dalam ko bawah. Tapi biaso lah sampai kamari ka jarang ah. Tu se dalam itu nu duo lampih lo. Kurah tu kali nak. Pai dalam tu nah. Wah, balik.